Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain bóinain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán dorhari mocwara onorár muúntu házir gorá zar. Añár mocwarattú, kolimattú honókkán zodi bec hom faiyé dé óile onorá jami mimbaran, jami Arkanor báiyain bóinain maf gorí diba buli acá gorá zar. Hásatan mocwara yían añár torfóttu honó hoó zadde no, diya zadde no. Furá koumor nozoriyotor uore, furá koumor koumi faidalla bóliyaré, nizor koumoré bañsai loibolla bóliyaré, nizor dase din Islamoré bañsaibolla bóliyaré, nizor piyara woton Arkanoré bañsaibolla bóliyaré, Mog Borma terrorist loiyaré lorái goríyaré, nizor koumi thim, nizor koumi thimor fúañti óiyaré, nizor koumi thimor zorurotoré fura gorí diyaré, nizor koumi thimolla bóliyaré, jan mal kurbani goríbolla bóliyaré, koumi thim sára lidar boni no fare, koumi thim sára zobinwala boni no fare, koumi thim sára difar, self defense sára dinoré bañsai no fare, self defense sára zobin bañsai no fare, self defense sára koumoré bañsai loi no fare. Self defense thim sára lidar boni ai no fare, self defense thim sára izzotor zindigi ói no fare, self defense thim sára mor muhtaram báiyain nizor ahal nosol duniyar uore izzotor zindigi, kúcir zindigi gorí no fare. Toi hé silsilar mazé hotá aró beca beci asé. Yián ttu añárar dase kiram hoó Maulana Kobir sáb, jazakallahu taala khair. Yar baade añárar Maulana Fozol sáb, yar baade Maulana añárar Abu Saleh sáb, jazakallahu taala khair. Yar baade añárar dase mistar, añárar bradar mistar Abul Kasim sáb, yar baade añárar dase murubbi añárar Abu Hamad sáb, beggíne dase beci bála bála mocwara diyé. Aró beca beci báiyain asó, añárar mistar Abdul Hái sáb asó, añárar bradar dase mistar Muhiddin sáb asó, aró beca beci muhtaram báiyain ókkol asó. Toi hísabe mui yó uggwá onorár cúñço bái hísabe, uggwá gunágar hísabe, mui kessú onorár muúntu mocwara loiyaré házir óiyum. Tóile mor báiyain, ek nombor hotá, ARU-r zibá dairektor bona forer, ehón ARU to hámaha laibó de yían dehá zar. Tóile ARU-r foundar 25 organization loiyaré ARU boni accíl de. Ehón ARU re amoto Piyan Leng dase reform goríyaré, diyór háitta party loiyaré, fit goríyaré, suppa suppi dase dola rongor lenggur dol salaiyaré, diye góror mazé dase sóol zagare háiyaré, fúca fúci goríyaré, 11 bosór foijjonto, 11 bosór loi 2011 lótiyaré aijja foijjonto, tokoriban 12 bosór hañsar gaidde foijjonto, no koumor faida óiye, no zobinor faida óiye, no koumoré bañsai loi faijje, no din baki rakí faijje, no koum baki rakí faijje, no zobin baki rakí faijje, no ya koumor self defense ore mozbut gorí faijje, ya self defense ore age barai di faijje, ya self defense or fúañti óiyaré ARU ye fura duniyar muúntu self defense ore házir gorí diyaré, self defense ore dase kiram hoó mozbut goríyaré, Arkanor mazé lamai di faijje mozbut gorí. Tóile mor muhtaram báiyain, ehón ARU hóde ibá ki lar ki no lar, ar lagedde óile ibá hondilla manúic diya foribó, boá foribó, fura koumottí. Ar ibá ki fura koumor mocwara loi dase ARU dase dairektor jeneral hóde ibá bonibó de, náki duiyo zone fúca fúci goríyaré, thappa dhistan nai dóilla dase, fúca fúcir mazé dase, koumoré dase, dóñkar dóñki adde, fesot félaiyaré, náki uñte fura rakíyaré dase, ARU hóde ibá yar age zendilla guzori aiccé, héndilla guzori zaibói de. Tóile mor muhtaram báiyain, ekkán wakiya añáttu yad óiccé, moloi sáb tará hoói aiccé de hísabe, Musa alaihissalatu wassalamor zobanar mazé zuigga zubbi buli hoiyaré, uggwá zuigga, uggwá zugini, uggwá zuginir fua. Tinnúa accíl, baf, maa, fua. Zuigga, zugini, zuigga zuginir fua. Tará zasé háile nofaitto, taráttu handi findíbolla hoor nuaccíl, hái táibolla bát nuaccíl, tará bicí tongor mazé, musibotor mazé, perecanor mazé accíl. Tará gaddár mazé fori táito, za fa ta háito. Toi eddin Musa alaihissalatu wassalam Allar loiyaré hotá hoitó zadde hén thaimor mazé de asé, tará hoódde hondilla, Musa alaihissalatu wassalam de Allar loiyaré becá becí hotá hoitó za, añárar hotá gán ekká, añárar hóbor gán ekká na hoóiya na. Hén hoói Musa alaihissalatu wassalamolla bóli entezar gorér. Ekta bagane Musa alaihissalam Allar loiyaré hotá hoibálla bóli zadde hén cómor mazé zuiggáiye hoódde, "Ó Allar nobi Musa, endilla gorí añára háite loite duk faidde, gaddár mazé fori táide, engorí añára duk faidde, Allah tobarok wa taalar dorbare ilahir mazé añárálla kessú nái né hí, ekká fusár goijjó Allattí." Toi hé, zehón hoiyé, Musa alaihissalatu wassalame e zuiggáre de asé hotágan fúniyaré, Allah tobarok wa taalar loi ze hotá hoó foitto hoói baade ki hoiyé, "Ó bar ilahi, tuáñr uggúa bonda, tuáñr uggúa bonda zuiggáiye endilla ekkán hotá hoiyé ya. Tará bóle baf, ma, fua tin zon asé, tará háite loite becá dukkót, solafiralla becá bicí dukkót, háite loite dukkót, táka loiyó dukkót, taráttu gór bari kessú nái, háite loito kessú nái, háza finda goittó kessú nái. Tuáñr dorbar ilahir mazé, tuáñr rahámotor bándalor mazé, e zuiggálla, zuigganilla, zuigga zuiggir fualla kessú nái né hí, e hotá án hoitó hoiyé onoré." Hé, zehón hoiyé Musa alaihissalatu wassalame, Allah tobarok wa taala hoódde, "Ai Musa, tuñí zaiyaré hoógoi, zuiggaye ziyán mage híyan zuiggaré dim, zuigganiye ziyán mage híyan zuigganiré dim, zuigga zuiggir fuaye ziyán mage híyan zuiggar zuiggir fuaré dim. Zo hoógoi zo." Toi ettó bagane Musa alaihissalatu wassalam aibár cómor mazé de asé, óde zuiggaye de asé, zuigga de asé entezaror mazé accíl. Musa alaihissalamoré lot faiyé, "Ai Musa, Allar nobi, onoré ekká de añárar hóbor hoitó hoóilam de, Allah jalla jalaluhur hañsé tuñí hoiyó né?" Hoódde, "Hoiyóm, hoiyóm." "Keén hoiyé?" Hoóde de asé ki nam hoó, "Tuñí bóle ziyán mago híyan tuáñre dibo hoiyé, tuáñr bouwe ziyán mage híyan tuáñr bouwore dibo hoiyé, tuáñr fuaye ziyán mage híyan tuáñr fuaré dibo hoiyé. Allah tobarok wa taalar dorbar ilahir mazé tuáñrálla bóle ebbe furaiya bicí asé." Ó mor muhtaram báiyain, e hotá fúniyaré zuigga becá bicí kúci óiyaré górot ailó. Gaddár mazé fori táa dua héçe ailó, aiyaré de asé zuigganiré e hotá hoiló. Musa alaihissalamoré hóbor hoilám de hóbor, Allar hañsé, Allaye añáráre endilla endilla hoiyé, mui ziyán mago híyan bóle moré dibo, tui ziyán magos toré dibo, fuaye ziyán mage híyan fuaré dibo, hoiyé. Becá bicí kúci óiyaré tará hoódde ki, "No tui mag, no te mag." Óite óite mor muhtaram báiyain, ehón zuiggani hoódde, "Tóile Allaye de añáráre zar zargán tará tará dibo hoiyé, morgán hoódde mui magi félom." Héen hoóiyaré magi félaiyé. Magiyaré de asé ki goijjé? "Ó Allah, moré ekkána becá bicí cúndor gorí de," héen zettóma hoiyé, Allar ma cúndor gorí diyé. Ek baccár fua de asé, sóari loi zaite, ibá toó becá bicí somker cúndor, bicí dicá óigiyé goi. Toó ziyán maijjé, ziyán magibólla hoiyé, híyan dibo hoiyé de Allar mazé, Allar mazé di félaiyé. Zuigganiye de asé cúndor maijjé, dicá maijjé, cúndor gorí dicá gorí di félaiyé. Baccár fua sóari loi zaite loi giyé goi. Ela dicá cúndor maiyafua uggúa raké né ziya, loi gel goi. Ela zuigga hoódde, "Babbái, ya ibáye cúndor maijjé, Allaye ziyán magibo hoiyé, híyan dibo hoiyé, tóile ela de asé morgán ó mui magi félom." Cúndor maijjé, zuigganiye ya cúndor maijjé, Allaye cúndor diyé, loi giyé goi. Tóile, "Ó Allah, morgán moré no diba niya?" Héen hoói zuiggar gán zuiggaye maijjé. Zuiggaye ki maijjé hoó fara no de? "Ó Allah, añár beçigúa age zendilla accíl héndilla gorí de." Tóile zuiggar gán ó kobul óiye, ela de asé ki nam hoó, Allar mazé de asé óde óde zuiggani banai diyé, zuiggani zehón banai di félaiyé, ela baccár fua zuiggani raké né ze, góttin ela di félaiyé. Tóile zuiggar gán ó Allar héçe sual fura ói giyé goi, zuigganir gán ó Allar héçe sual fura ói giyé goi. Ehón mor muhtaram báiyain, zuiggani adde zuiggar fuar gán ói giyé goi. Fuaye hoódde, "Babbái, Allaye de morgán ó moré dibo hoiyé, Ehón morgán mui mari felom. Ehá saiyé yá. Zuigga, zuiggani, zuigganir adde zuiggar fuaye magedde ki hoó fare né, "Ó Allah, mor baf main age zeén accíl, añára ek gañtot tin zon fori táitam, añáráre ó dode agor dóilla gorí de." Ó mor muhtaram báiyain, honó e kissá, e kaháni honó, añárar honó hálot, añárar zindigi honó héndilla mazé zaibóu ni honó? Toh hé hísabe mui buzóm de, ehón DG uggúa lagedde hísabe, ARU-r director uggúa lagedde hísabe, ARU koumottú ki lager naki no lager? Naki de asé ki nam hoó, héndilla moktob ókkol bañdí 20-32 zon na 33 zon loi dhoóñr dhoóñr edara bañdíyaré de asé Ruáingga 2.5 lak mal 3 lak goríyaré, ebbe zattí zendilla mone hoó héndilla goríyaré, ekkuare át kaçi sámman boijjé fán goríyaré, ekkuare naki uñíte fori zaiyum ói. Ar naki de asé ki nam hoó ARU zoriya, ARU-r de asé ki nam hoó director uggúa diyaré, DG uggúa banaiyaré, fura koumor nozoriya loi, fura koumor de asé ki nam hoó election loiyaré, fura koumor vote loiyaré, fura koumor ekkán de asé ki nam hoó ereda loiyaré, de asé ki nam hoó OIC-r mazé diyaré, héndilla Rabita Islamor mazé diyaré, héndilla Islami country loi, ya oinno oinno de asé UN Security Council loi, UN General Assembly loiyaré, e DG híbaye, ARU-r director híbaye, de asé ki nam hoó, nizor self defense-ore muúntu rakíyaré, nizor self defense-or naki zorurot fura gorí dibolla, eé? Naki héndilla óibo? Ar naki de asé dola rongor Land Cruiser-or mazé soriyaré de asé ki nam hoó, sol tol háiyaré buca buci gorí, ham gorír, ham gorír, ham gorír. Héen hoói naki koumor gus mariyaré, thiañgún oñçi loiyaré, ar zonor decót zaiyaré naki de asé ki nam hoó, supermarket banda dima kúlibo goi. Ar zonor decót zaiyaré, ar zonor bengor mazé ar zonor decót zaiyaré, kuthá háni bilding wagaira bañdiyaré, hítar feth baade ar zonor feth no saiyaré, ar zonor fethot lathi mari diyaré, ki nam hoó, ar uggúa de asé ki nam hoó, party toiyar gorí, party furan nuaré de asé ki nam hoó, ARU-r 25 de asé ki nam hoó, organization, híinoré bad diyaré, aró duwar háitto atin banaiyaré, de asé kiyamot foijjonto añálla bili hoói, ARU añár bili hoói, naki héndilla gorí de asé óde óde fain goríyaré, fura koumoré dóngco gorí, decóre dóngco gorí, din Islamoré dóngco goríyaré, fura koumoré de asé ki nam hoó, hádde 1400 lati adde kilor girós banai diyaré, naki hótom goríbo? Ar naki fura koumor muúntu manúic íba házir táiyaré, fura koumor nozoriya loiyaré, ham goríyaré, fura koumor zobinoré thík gorí dibo, fura koumor izzotor zindigiré aní dibo, fura koumor cánti azadiré aní dibo. Mor muhtaram báiyain, yián ekkán onoráre mocwara diya zar, onorá de asé thap party council dóilla, thap party tannái dóilla, de asé dui zone fúca fúci goríyaré, zeén mone hoó héen goríyaré, koumoré dóngco no goríba buliyaré, koumoré, koumor awamoré loiyaré, koumor mastor ókkoloré loiyaré, hókkani robbani, héilla koumor hókkani robbani ulama ókkol loiyaré, héilla koumor de asé ki nam hoó, bála manúicoré loiyaré, héilla dhoóñr uggúa de asé, ARU-r de asé ki nam hoó, founder boniyaré, ARU-r de asé ki nam hoó, komiti boniyaré, ARU-r membar boniyaré, fura koumottú loiyaré, fura duniyaittú loiyaré, mor muhtaram báiyain, 2 bosórolla buli hoiyaré, 2 bosór, 2 bosór thaim loi, kiyólla 3 bosór óile party ar hodún banaiyaré, tar banai félaibo, tar banai félaiyaré, te koumoré uri doriyaré, uñíte forai rakíyaré, hótom gorí dibo, self defense ó hótom gorí dibo, koumoré hótom gorí dibo, koumor dinó hótom goríbo, koumor zobinó hótom gorí félaibo. Toh mor muhtaram báiyain, hotá bicí lamba ói zargói, toh hé hísabe de asé maf gorí diba. Tóile mor báiyain, fóri onorá báfi aiyó, buzí aiyó, mocwara do, becá beci báiyainde mocwara dite dahá zar, ki noiya manúic loiyaré, itará ARU reform goríbolla buliyaré, de asé ki nam hoó, ARU-r de asé 25 organization-e becá beci kucíc goijjé, ítara gorí no fare. Ítara yó héçe bútotti hé hísabe de asé, zar feth te bañsoiya, zar mofad te sóiya, koumoré dóngco goríya hísabe Allaye tarár mehénotoré kobul no goré. Hé hísabe mor muhtaram báiyain, ehón onorá mufakkirin báiyain, elómdar báiyain, dindar báiyain, Allaré dhoro de, moutoré dhoro de, kobororé dhoro de, youmul kiyamotor maçor hísaboré dhoro de, jahannamoré dhoro de, fulseratoré dhoro de. Héilla mumin báiyain aiyaré, onorá sola mocuwarar sáte fura koumor de asé ki nam hoó, bútotti, awamor bútotti loiyaré, mastoror bútotti loiyaré, Héndilla de asé ki nam hoó, alem ulamar háfes moloir bútotti loiyaré, onora ARU amottú noiya uggúa reform goríba buliyaré, ARU r amottú héndilla uggúa DG de asé ki nam hoó, banaibá buliyaré, onora acá gorá zar, fura koumoré yián mocwara diya zar, onora fura koume báfi aiyó, ibá ki Bangladecór mazé refugee torfótti ówa forer, naki de asé añára así de híyanotti ówa forer, naki Malaysiatti ówa forer, naki Pakistanotti ówa forer, ar naki añárar ehón ehón foóri de asé zibá ARU r DG bonibó, ARU r de asé ki nam hoó, zimmadar bonibó, ibá ki fura koumor mofad loiyaré, nizor de asé self defense or mofad loiyaré, nizor self defense or nozoriyator uore óibo de, naki agor dóilla bedor billa de asé, har goruré hono duwá der, zattí zeén mone hoó héen goríyaré, fura koumor cántire, fura koumor izzotoré, fura koumor zindigiré tobá borbad goríbo de. Mor muhtaram báiyain, añára ekkána beggíne báfiyaré sóiyi mocwara diba buliyaré híyan acá gorá zar. Mor muhtaram báiyain, saiyó, oinno oinno Yurop Amerika duñredde, héndilla decottí hétti onora manúic loiba buliyaré. Kiyólla buli hoilé, ze koum zeçé asé, hé koumor héçe bútotti lidar híba uçá foribó. Kiyólla, koum ziyót bicí asé, ze koum ziyót bicí asé, hé koumor bútotti koumor zimmadar ówa foré, hé koumor bútotti koumor lidar ówa foré. Zodi héndilla noó de óile, ó mor muhtaram báiyain, híba Japanot fori táibo, Australiat fori táibo, Canada ma fori táibo, London ma fori táibo, koumor hon decór mazé ki hálot guzoredde, koumor hañsé aiyaré honó hálotoré nobuzáibo, híte de asé baár decót maikúci loiyaré, koumoré besiyaré, koumor self defense oré besiyaré, hái felaiyaré, dóngco gorí dibo, honó hoó enne mor muhtaram báiyain, héntolla buli ar acá gorá modde mor muhtaram báiyain. Solla sulukir sáte, hamdurir sáte, onora de asé foóri ARU r de asé ki nam hoó, amottú reform, noiya reform goríyaré, ARU r furan manúic beggínoré de asé bad diyaré, noiya ARU re onora mozbut goríba buliyaré, ARU r de asé ki nam hoó, Director General banaibá buliyaré, DG uggúa banaibá buliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.